Шыҫӑ чирӗ тата паянхи медицина. Асӑннӑ чире ҫӗнетес тесен мӗн тумалла? Кун валли хальхи вӑхӑтра мелсем пур-и? Ҫакӑ тата ытти ыйтусене ҫӗршыври онкологсем пӗрле пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Наукӑпа практика конференцийӗ паян Шупашкарта уҫӑлчӗ. Курава тӑратнӑ оборудование пӑхса ҫаврӑннӑ май ҫӗршыври онкологсем Чӑваш Ен ытти регионсемпе танлаштарсан медицина тытӑмӗнче тивӗҫлӗ ӗҫленине палӑртрӗҫ. Шыҫӑ чирӗпе аптракансене пирӗн республикӑра пулӑшма пӗтӗм майсем пур. Конференцие пуҫтарӑннӑ онкологсем ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипе чире малтанхи тапхӑрта тупса палӑртма май пур терӗҫ. Калӑпӑр, республикӑра пурӑнакансенчен кашниех пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ илме пултарать. Кун валли хуласемпе районсенче куҫса ҫӳрекен маммографсем илсе ҫӳреҫҫӗ. Маммографпа кӑкӑр ракне тухтӑр алӑпа тытса палӑртиччен 2 ҫул маларах пӗлме пулать. Рентген усал шыҫӑ пуррине ҫирӗплетрӗ пулсан хӗрарӑмсене республикӑри онкологи диспансерне сипленме яраҫҫӗ. Шупашкарта телемедицина пулӑшнипе вырӑнти тухтӑрсем хӑйсен квалификацине ӳстерме пултараҫҫӗ. Онлайн мелӗпе иртекен конференцисене хутшӑнса ытти хуласенче иртекен операцисене сӑнаса хӑйсен пӗлӗвне аталантараҫҫӗ. Ҫӗршыври тӗрлӗ хуласенчен килнӗ онкологсем Чӑваш Енри ӗҫтешсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Тӗслӗх илмелли регион тесе палӑртрӗҫ вӗсем. Онкологсен тӗлпулӑвӗ 2 куна тӑсӑлӗ. Паян наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ пулсан, ыран ӑсталӑх класӗсем пулӗҫ.